que levanten la mano todas esas personas que aman a los animales. Porque amar a los animales no te hace ser débil. Amar a los animales te enseña a comprender la vida en su forma más pura y simple. Ellos son los maestros de la empatía. Ellos nos enseñan a valorar el momento. Ellos no piensan en qué ocurrirá mañana. Ellos disfrutan cada momento como si fuera el último. Amar a los animales nos hace ser mejores personas. Nos hace ser mejores humanos.